Silav û rêz bîner têja û xweştivî. Dê bername li dûra we bo hewayê te pêşkêş kirin. Ev xeleka me ya bernamê li dûra we hemî dil Holanda bîtin. Çunke Holanda sentrumê Ewropa ye. Holanda û Elmanya û Belcîka nîva hemî Ewropayê de ye. Her welatekê em qez bikeynê Em ji vara biçîne wara bo me gelek û gelek ya nêzîk e. Kurd bara pitir hemiyê li van bajêra û van her sê welata kom bûyn. Bara pitir nabêjin hemî. Tiştekî ciwan ev jî ki li dev Kurdê me ya peyda bûy. Taybet van du sal sê salê dumayîkê Gelek gelek ya miş hebûy. Neke hîn dibêjin ew çi ya wisa miş hebûy. Em Kurdê divê rê gelek gelek girêdayî ne bi Kurdistanê ve. Ew tiştên ku me berî nûke li Kurdistanê bi kar înayn Em vêrê ji wan tişta bi kar tînîn. Ji bilî xarnê û berhemê kurdiyê xomalî ew sada sade vêt hebîtin xulkî vebît vêt ew dît me kurda da bît. Hindek tiştê dî hene bo nimûne hindek kurdan vêrê xwe qenepeyê ji Kurdistanê înayn. Mehfîra tînin, perda tînin, cilkêt kurdî ji wêrê tînin. Ê ev e pêngaveka geleka baş e bo aboriyê me yê Kurdistanê û gelek gelek baş e jî, keyfa me jî tê şîna em parê xwe beyne va bila bi welatê me biçin. Belê ezîzit min, ev e jî li vêrê nûke em dê nîşa hewe deyn ka em çawa tiştî firê dikeyne Kurdistanê, miletê me yê Kurdê me yê xweştiviyêt me. Dilvîn Xan û xêzana Dilvîn Xanê wana Kompanyeka transportê heye, tişta ji vêrê dibere Kurdistanê û ji Kurdistanê jî diîne vêrê. Hindî me bîr bû ku li Kurdistanê dema xelkî tiştek viya ba bi xwe li Ewropa ber ba Kurdistanê kompanyek hate vekirin berî 15 20 sala kompanî ber niyaz bû ku paleta tişt birine Kurdistanê. Lê vê dema hêkê kompanyeka me her ew kompanya ku tişt birîn Pêngaveka geleka ciwan ya havêtî ku xizmeteka geleka baş dike nûke bo nimûne ji Kurdistanê jî tişta tîne vêrê. Yanî berhemê xwe malî ne, kelûpelên nav malê ne, pêdiviyê xêzanê ne. Dotmamê silav û rêz. Çawanî dotmam? Sihet çawa ye? Xêr hatin, ser çava başî. Exbar çi hene? Gelek memnûn, pê xweşî nîn vêrê ne, ser çava. Ê hatine dev hewa mêvanî. Ser çavit min hatin. Çawa birêve çî? Wallahi elhamdulillah gelek baş e. Kîj bajêr e? Almîra. Ev ew bajêrê Kurd gelek lê. Amîra Bawten belê e. Ev Kurd gelek li vî bajêrê. Gelek Kurd li vêrê belê rast bêjî. Gelek gelek baş e. Em ji bîr nekin ku Dilvîn Xan xişka mamosta û hunermenda hêja Evîn ye ku Seroka Sendîka Hunermendên Kurdistanê li Liqê Duhok. Rêz û silav bo te Tê Evîn tê nevar Xan. tê nevar ew jî. Xwedê hêjta nehatiye bes bere bihêt înşallah. Gelek gelek baş e. Ku xizmeta hunermenda dikin bi rastî jî xêzaneka berniyas in. Ev çend sal ew ev şerîke heye? 15 sal. 15 sal? 15 sal bû. Gelek in dayê gelek in. Belê erê wala elhemdulillah ev roke jî sersala me ya 15 saliyê ye û elhemdulillah û şukur heta nûke Kêkek id mîladek tiştek vekiriye şemal kê pif keynê. Keyfa min çi tê tin? Berî nûke me hemiya tişt birine Kurdistanê ew bû sanahî ket. Belê. Ev sana ket. Mala we ava. Lê nûke pêngavek bo bo iqtisadê Kurdistanê anku aboriyê Kurdistanê baş e, şerîke, xelk, yê tiştaş wêrê vijat în nevêrê. Yanî ev geleka pêngaveka baş bû. Bizabet em xwe jî her her yanî wekî dibêjin qismet me yê di Kurdistanê li wêrê jî tûşê tiştê xwe be wêrê û em bo hewe bîn nevêrê. Ha yanî bo nimûne. Nûke mala min em bi ser da me. Belê. Tamam? Belê. Min sed kîloyê tey. Wa trombêl hene bêne Amsterdam mala min van tişta bîne şerîkê an jî lazim e ez bîme vêrê île. Em li vêrê kîloyek hebit û sed kîlo hebit me seyareyê teyn em ê êne nikte belaş bi hewe tîne. Çine malat wan a? Belê e belê e em xizmeta dikarê zibonê xwe dayne evî tiştî bes her Kurdistanê çawa? Kurdistanê tu dê tiştê xwe beye hedef me. Kompaniye. Kompaniye belê. Ew jî biçekê mesela adresa geleka deqîq nîne lama belkî şofêr dirist mala wî nekevîte. Bes me teksiyê teyn her kesekê neşê tiştê xwe bibete şerîke teksî çîte ber dergehê wî tiştê wî dikêşît û dê wereqê de tê û em dê înne şerîke. Li hindek bajêra Dilvîlxan arîşe, Fînlanda, Danîmarka û weleqên xwe jî li wêrê hene. Bi tekîd me fir'et me yê teyne li Denîmark û li Swêd û li Nerwîc û li Almanya. û li Swîsra û li Îtalya em tînîn, em li Ferensa tînîn, li Belçîka belê me ye hey. Hey seraserî Ewropa xirê. Sera teqrîben. Swîsra li gel e? Brîtanya û li belê e Swîsra jî ya li gel. Swîsra û Brîtanya ne li tabi Îtîhad Ewropa ne. Her çendê jî me kilantet mazinê teyn, zibonê mazinê teyn eva 15 sal e li gel me. Her erdekê seranserê li Ewropa ew pêwîst in tiştê wan a neqil keyn em bi wa tertîb dikeyn ji wê rê em diîne Elmîre û ji vê rê em bi wa dibeyne Kurdistanê. Yanî elhemdullah û şikur roj bi rojê şerîka me yê xizmetê xwe berfirehtir lê diket da emîlê me her gel me bimînin û da mirtah bin û teb'en her muşkîleyê heyn Bes em çareserî dikeyn. Yanî muşkîlet mezin in? Nexêr, nexêr. Lê berî nûke kompaniya tinê ti ji vê rê dibirine Kurdistanê bo xelkî bi kîlo a. Aha, ê eve pêngaveka baş e, nûke jî her wesa bi hewlatiya li hemî Ewropayê belave dikin, heger te vê tiştekî ji Kurdistanê bîniye vê rê bi kîlo a. Fir'et me li Besra ye, li Necef e, li Kerbela ye, li Bexda ye, Suleymanî ye, Kerkûk e, paytextê Kurda ye, Hewlêr e, Duhok e, Zaxo ye. Elhemdullah û şukur yanî em yê şerîka xwe berfireh dikeyn û li li hindê jî tu dê zanî xizmeta me bi dilê xelkê me ye û ne bes yê Kurda yê Ereba bît, yê Turka bît, yê her kesekê bîtin em ê xizmeta xwe baştirî lê dikeyn û sanahîtir lê dikeyn. Weke gelek cara berhemê Kurdî yê xomalî Ji Kurdistanê gelek pirêka wan belave bûye li Ewropayê hemiyê bo nimûne tehîn e, birincê Kurdî ye, zeyt e, gelek tiştê Kurdî ne. Xir pirêka wan kompaniya hatine vêrê, bazirgan hatine. Gelek baş e. Ev jî pêngaveka baş e bo welatê me mane. Bila mirov bexîl nebît. Bizabet. Em matbaxa bo xelkî diînîn. Qenepat înîn, xurfet nivisnê em çêdikeyn. Tiştî ji Kurdistanê hemî xelkekî diîn te vir û em bi saxî û bi selametî û xelk mehfîra tînin. Li vêrê ev li va re dijîn li Ewropa em heş tiştê Kurdistanê dikeyn. Em ke xêzan em yanî elhemdullah û şikur heta vê gavkê gelek ciwan birêve dibeyn. Yê mewcûd bitin şolê xwe ew birêve dibet mewcûd nebit em yanî Textiyet keyn û baştir ez im, zelamê min e, jinbira min e, kurê wî ne, kes û karê Him Kurda baş in, hevkar in, erzan e, sera misaede dikin û va tişta? Wellahî bi nisbeta me yanî elhemdullah û şukir em ferq û cudahiyê nakeyn di navbeyna hemiya de bes teb'en yanî miletê min e ege ez bo miletê xwe nekem xwedî kî ketin. Gelek welat hene dijne melel, însan li melel çi anku bênteng welatekî tu neyê bi keyfî. Bi tiriya hindek welatên Ewropa tosan e. Bi saet pêncî êvarê pêncî nîvro hemî tişt têne girtin. Anku ji wan welatan nînin ew welatên 24 saetî û xelk her ji derve û geryana hey û hatin û çûna hey û xebsa mirova ye em kurd jî fêrî hindê bûyn. Me kesek diya ku em. Bi diristahî bo xelkî diyar bikeyn ka Ewropa çi lê hatiye û çi lê nehatiye. Heger ez bême vî bajêrî, vê di vî biraderî bibînim. Hikmet gelekî bi sebr e û ti kêlewê di gel Kurda hemî jî gelek gelekî baş e. Hikmet evê ti şikilê me Kurda te tu nabêjî ez qurban. Ne Îranî ye. Çawî baş î? Pa got baş î. Elmîra bajarekî gelekî ciwan e lê xweşa wê ev e di gelek Kurda li vî bajarî bînî. Pêşekî bi xêr hatina hewe dikeyn ev rê ke bo Elmîra li Holanda bi xêr hatina Kurdistan 24 dikeyn. Em Kurd mecmuaka geleka berfireyî ne li vê derê kê li vî bajêrî. Bi rastî me Kurda li vê derê kê êgirtoka geleka baş e hey. Ji mintaqa me bigire bila bîtin Duhok, Zaxo, Silêmanî, Hevlêr. Behiyeka me hebîtin, nexweşiyeka me hebît Kurdê li vê derê ke em hemî digehîne êk, em hemî vê kom bîn. Her nexweşiyeka bîtin em bo vê derê kê bo li vî bajêrî êgirtoka geleka baş me hey. Bê gotîne bo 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 tifaqa hebe. Gelek tifaqeka geleka baş me hey. Erdê erdê bê tifaq jî ye bê xêr e. Bê xêr e û çi xêr tê danîne. Gelek baş e. Tu bi xwe karê ser tiraşê dikey. Hemî ser tiraşên Ewropa gazinda dikin bêjin bo nimûne karmend an ku tu helaqekî an ku karmendekî bînî ku deftek kar biketin ya bi zehmet ketî. Bi rastî vê piştî koronayê wekî em bînîn karê me de her kesekê zazaniya ma bişekê meqesê bigirîtin an şey bigirîtin hindek pare bi xwe kom kirîn û mihelek bi dest kevî şin mihelekî bi xwe bi xwe vediketin. Nizanim meselen zarayê bi gelek in, mişkîla amila dê me hebîtin. Vê gavê gelek defin meselen şolkên şo bi xwe mihelê vekirîn. Di sehkê em jî dika hikme bira dişime helaqêk peyda ke. Bo ji te helaq vit. Wala vê de seferekê biçim û ez ê bi tenê me û ez neşim dikan ezil bîtin û an şolê wayil kêmê de gelek jî kê çûne îflasê. Yanî yê peşêman bûn yê. Baş e baş e yanî ma nizanin ku nike bo nimûne ez ser tiraş im. Belê. Ez ê hevalê min ê çûy vekirî xisaret bûy. Yanî ma çav ê got nakin yanî bêştin babo filan kes xisaret bû bila ez vê şolê nekim. Ekîd vê ca zanî ew hindek qenaetê bi xwe çêket bê şerte bira ev îflasê dan li wextê xwe dikanê vena ke taamla wî ya xirab e dê qenaetekê bi xwe çêketin. Bes heta ew jî çît ew ê tamê dibînî tu nedikeftê. Sehetketê mesela zaraîb gelek in û îcar gelek e û meşakilê dîtirê gelek e û amil nîn in û heta bi xwe xelkekî peyda diketin ha. Ev mişkîle tê te sêrî şinîka îhsasekê diketin dilê xwe de dibêje wellahî rast e filan kabirayê gotî ya bi zehmet e ho ya we bes bo te eşkere naketin. Ez yekî ji wan im eke mesela 15 16 sal em xwe vî şûrî venekiriba ez gelek jê dibêjim xwedî kes amil ba me. Jiyan jiyan piştî piştî koronayê jiyan am hate guhorîn. Ew Ewropa nema eva berî 15 sal e me jê hizir dikir û me xewin pê ve didîtin. Nema Ewropa. Ewa refahiyet tê de. Nema nema hîç tamek tê de nemaye. Yanî ez hêvî dikim xelkê me bi xwe jî bila bibînîtin û û yê dibînin jî gelek bes ev ji wan dibêjim ku ev ê divên bên. Û eger welatekî xweş bîtin, berova jî hindek yasayên di wan re gelek gelek bi zehmet in. Em fêr nebûne wan yasayê tu say bi zehmet bibînîn. Bo nimûne tu bi xwe şûlekî bikey, zerîbe ne, wereqe ne û temîn in û niza çi û çi ne. Anku şirîkê te ne. Ne ne hindek ciha bi şirîkatiyê jî qebîl e. Li vê dirikê ku barê me giran kirî hikmetê li vê dirikê ne di Holanda gelek bi zehmet e. Heta hedekî tiştê di wan a gelek gelek bi rêk û pêk tirin. Bes mesailê zerîba û mesailê di jiyanê bi zehmet e. Li em bi rastî ya bi zehmet e û ber me jî ya berze bûyî. Ne em wê rê diqetînîn û ne em vê rê diqetînîn. Ê walla babo şola me jî şol e, kes nizane ka em dê çi keyn. Zarîbê siyarê em dê bêjin bo heqê şari'î siyarê em dê deyin. Siyara mezin tu li vê dirkê ta ji salê xirekê belkî tu 300 lîre tu dê heqê cadê. Em li vê dirkê siyara mezin tu mesela X5 a BM Pajot li vê dirkê çêbîtin tu heyvê 250 lîre tu bideyî. Heyvê ha. Giran e. Giran e taban. Sehkê ferqî me çend e? Bes heqê şari'î. Ev bes heqê şari'î ji bidî temîn û filan û bêvanê dîtirê. Temîn çend e? Temîn giran e. Li vê dirkê temînê me taban hemî tişt giran e. Ewropa kirîtxane jî gelek giran in. Yani şiqekê dibînî eger tu li Amsterdam bigirî bo nimûne du xurfe du xurfe. Belkî şêst heftê metre bî dibîşe 2000 2000 tiştekî euro. 1700 1700 euro rastî yani piştî koronayê hezma xaniya û hezma iqtisadiya xaniya geleka çêbûyî li Holanda. Heke vê gavê tu biçî sehkê mesela xanî tu digirî sê xurfe û sala filan belkî tu bi hesa 900 euro tu peyda key. Bes tu li Holanda 1500 jî neçî bi dest xwe ve bînî. Gel vî bajêrî em pirex Amsterdam be. Ev bajêra me hesêb ke Amsterdam e. Şişxira nexweştir parkê di hewe gelek giran in. Park çend giran in? Park park saetekî dil Amsterdam ser cadê rawestînî ew ji yeke deste bikevît. Heke dest te ket saeta yê 12 îro nîva, 10 îro e, 25 îro nîva. Kêmasî ev e bes saet tu dê çi parkê yanî yanî tu nake yanî em heta bilê vî saeta te çû vica tu neşê. Ekîd ekîd heke tu dîsa miqarne bike gel dewletê cîran heta parkê de tu diçê meselen Hindek bajara belaş in de. Tu diçê roja xerekê jî meselen pênc şeş îro hema dê parkê. Bes li Holanda tu neşê. Ev e sîka me Elmîra. Ev Elmîra yanî em hesab ke wekî Baba rast dî min şeş heft îroyê day. Ey bo çendê bo saet û nîva. Ne kêmtir jî belkî. Ewropa bi çav gelek ya ciwan e. Bi rastî jî yanî gelek can e, diş mal derkevî hema tu ya ji tevê tu yê li biheştê. Bes willa piştî mirov dikevte şûlî û jiyanê û taybet tu yê bi xêzan bî, tu yê bi zarok bî, bawer bike ji Xwedê. Saeteke Kurdistanê ez nade me deh sal dibî. Ekîd ekîd ekîd. Ez xwe yanî yek şonim gelek ca dê telefona ke ma Baş e pa tu çi dikê lêran biraderim me gerek Ha, me der malê. Heqin ew jî heqin. Tu boşî pa bira pa dê were bi zivira ve. Pa tu çi Were dikê? were bi bi kare bo vêla. Bira wellahil ezîm ez ê zivir me ve bes xwedî wekî li af rêveçûna vêga ve ez dikem wisa ferq e rêveçûna wan 25 sal e teqrîben ez ê li Ewropa. Yanî wextê ez çime wêrê jî kak war vîn ez xwe dibînim veke xerîb. Hemî gavê ji kat serê me de rojeke ku em bizivirîn. Ya ber çav û me dît xelek xanî dixwe difiroşin û Ê nevara bes wekî programê me û programê te her kanalekê dî piştî me rastiya Ewropa diyar kirî hind xelk we nakin wekî berê. Ewropa jî rastî heta hedekî piştî koronayê hidûdê dixwe hemiya Îtîhad Ewropa ya welê kirî ez dibêjim çi mifa tê de nema ev ê bêt. Bes wekî îqameyê tên hindeka ê derê dixin. Ekîd, ekîd gelek îqameyê tên û hûn de qerarê pî jî didin ke teqrîben yê derê xistîn. Ev vê gelek xwedan îqame gotiye em neşên bizivirîn meselen welatê xwe be em dê bijîn Sûriye em dê bijîn axlebe. Teqrîben wekî ev cara me gulê bû ev qerara geleka pîs e. Yanî wekî berê ye îqameyê te welgirtîn yê hidûda raçûn derbas bûne bo nav kes û karê xwe. Yê te eşkera kirîn ev tişte yanî ku xelkekê şê bizivirî te welatê xwe çi mişkîle nîne. Îtîhata Ewropa vê gava zixteke mezin dana ser hidûda. Îqame bi zehmet ketîn. Ev bi dizîkî ve min gotîn ke Sûriyê revî ya tê vê xwe teslîm kir neşim çime Sûriyê. Dizîkî ve çûye Sûriyê bi qaçaxî çûyî mirovê xwe bibînît. Piştî têne keşifkirin îqamet wayî jê standin. Îqama jê stînin û careka dîport kene ve û dizivirînin û gelek xelkê me jî hatiye dîportkirin li Elmanya. Xwe ev ê di sefer jî nekirîn neçûyn. Her li ser babetê me yê destpêkê wextê me gotî em Kurd gelek hez kên ew tişt li me li welatî bi kar tînan em vê rê jî bi kar bînîn. Çunke hindek kesan diviyan bo nimûne navmaliya xwe wekî navmalên Kurdistanê çêketin anku ava biketin. Hindek kurdêt me kompanyeka vekirî ew tiştê li me li welatî bi kar tînan ya înaye vêrê anku kerestên xaniya anku kerestên avahiya li vêrê difiroşin. Li Kurdistanê xelk gelek ciwan nav malê dixwe ciwan çêdikin, heş nav maliyê dikin. Lê dema em têne Ewropa Em gelek cara hez dikin û kurdên me li bara jîn gelek hez dikin bo nimûne tiştekî xanî xwe an şiqa xwe wekî Kurdistanê bixemilînê çunke ew tiştên Kurdistanê heyîn bi rastî jî zehmet di ew dîkor û ew pêdivî û kerestên nav malê di bi dest nekevin. Ev dîkorên li Kurdistanê em bi mala xwe bi kar tînîn ew her wisa Wan kompanî nayê bêrê çunkî ew dizanin ku Kurdên her çar parçên Kurdistanê û Ereb jî her wisa hej van tişta dikin. Malê Holandiya sade ne çi bi dîwara venî ne û çi bi seqfa jî venî wan glopeke xilas. Bêt pê rastê pavên silav û rêz çawanî bira? Badînî an kurmancî an soranî? Çawanî birayê ezîz? Silamet înşallah. Gelek gelek ciwan e. Van cure kompaniya belkî tu gelek gelek kêm li vara bibînî. Kurd an ku para bi te cara dibêjin şerqî gelek heş van dîzayna dikin. Tu li malê Holandiyekan an Almanyekan ew ştane naybînî. Naybînî rastî ew dîkorane ştêkî taze ye wa li Peyda bo li êstaya dîkoreyatêkî ciwan e wana hemûyî pê pêsêfey bo dîwar e bo piştî televizon ziyatr bekarî ye bo hemam û tewalêt xelkêkî zor bekarî dênê. و شتێکی زۆر باشیشە و ئەتوانی زۆر بە ئاسانی پاکژی کەیتەوە گەلێک باشە لێ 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 ئەم جورە کۆمپانیانە ئەو مەوادانە پێش ئێستا لێرە نەبوو. زۆر کەم لەوانەیە هەبووبێ وەکو زانیاری زۆر باش نا بەڵام ڕاستی ئێستا گەلێک زۆرە و مواد موادی زۆر هەیە چاینی هەیە تورکی هەیە بەڵام ئەم موادانەی ئێمە موادێکی زۆر باشە و کوالێتێکی زۆر بەرزی هەیە. کی زۆرتر حەزیان لە ئەو شتانە هەیە کی بەرابتر کیش مجتمع یانی ئێمە کوردەکان حەزمان لێیە. ڕاستی ئێمە کوردەکان حەزمان لەو شتانە زۆرە و تورک زۆر حەزی لێیە کورد حەزی لێیە و قەومی عەرەب سوری و مەغریبی زیاتر زۆر حەزیان لێیە شتێکی جوانیشە بۆ ماڵ زۆر سەریەشەی نیە بۆ ئافرەت ئەتوانێ بە ئاسانی پاکی کاتەوە. گەلێک باشە بەس خوین نوکە بۆ نمونە ئەڤە ئەڤ تەنێ ئەو حەلانە. نوکە مە لە کوردستان حەلان هەبوو ئەڤە ئەڤە شتی حەلان نیە ئەن حەلانە. ئەوە نا ئەوە پلاستیکە و شتێکی زۆر باشە PVC پێڵێن بۆ پاکردنەوە زیاتر ئافرەتی ئێستا ڕاستی حەزی بە شتێکە زوو پاکی کاتەوانێ. ئێستا بۆ نمونە بۆ نمونە وەکو ئەوە مۆدێلە لە کوردستان ئەڤە ئەڤە درماندوری کەناڵ ئان تەلەفزیۆنێ کوندی بین گەلێ جوانە ئەڤە لە کوردستانێ هەرچی ماڵە تو بچی ئوستا جوانە چێ کری ئێ برا ئلڤارا ئەم ڤە تشتا نابینین یعنی نینە گەلێک کات نیاسم دابێشتم وەڵا برا من ئەکێ ئێکی پێچی بیت ڤارا دابێشتم برا وەڵا من بخۆش تورکی ناین مش دوبەی ناین ئابرای من ئوسای نا. ڕاستە ڕاستە باو وەکو سعری شتێکی زۆر گران نییە توانم بڵێم هەموو کەس توانێ ئەوە لە ماڵی خۆی چا بکا ڕاستی نە زۆر گرانە. گەلێ باش ئەبخۆ ئەبخۆ بەسی شولەوێت کەنەوە چ بەس بە بۆ دیواری هەمی نا نا بۆ بۆ دیوار بۆ پشتی تەلەفیسۆن دەبێ بۆ حەمام و بۆ تەوالێت دەبێ و ئیتر بۆ هەر شوێنێکی ماڵ پێویستی بێ تەنها بۆ عەرز نابێ لەبەرئەوەی پلاستیکە بەس بۆ پشتی تەلەفزۆن شتێکی زۆر جوانە بۆ تەوالێت و حەمام دەتوانی دیکۆرێک بکەی ڕاستی زۆر سەرنج ڕاکێش بێ زۆر جوان بێ. گەلێک باشە ئەڤە پێنگاڤە گەلێکا جوانە مە بەعسی هێندت کرد کۆ پتریا مە کوردان کەرەستێن ناف ماڵێ پێدڤیێن ناف ماڵێ گەلێکی تەین منا گولێ بۆی خۆ مەحفی لە کوردستان دینن ئەرێ بەی نها ئەف تشتەش وێرێت هاتن نوکە کوردان ئەو تشت وێرێ چێ کریە بۆ هۆڵەندیا پوشیا غەریبە یانی ئەو فێری ڤان تشتا نەبووینە یانی ماڵەتۆنا بەس گڵۆپێک ڕاستی ئەرێ تەنها گڵۆپێک تایە وەکو خانووی من و تە لەوانەیە پێشی وەرگرتووە دەزانی چۆنە تەنها گڵۆپێکی تایە بەس ئێستا الحمدللە ئەو دیکۆرەش ناو ماڵانە هاتووە دیکۆر و لامینات و هەموو ئەو شێوازە تازانە خەڵکێکی زۆر سەری تێکردووە ڕاستی و الحمدللە شتێکی باشە. ئەم کورد ژی حەز خود کەین. ڕاستی ئێمە کورد هەر پڕ حەز دەکەین لە خانووی گەلێ جاران جوان. خانێکی چێکەت بەس یە جان بیت بلای دەیندار بیت. ئەرێ وەڵا بەس نا لە ئەو دیکۆرە یانی شتێکی گرانینە ناوازە نا گرانن؟ نا نا ڕاستی نە گرانن شتێکی زۆر زۆر سعرەکەی مناسبە ڕاستی نە هەموو کەس دەتوانێ بکڕێ. گەلێک سپاس بۆ تە. پێنگاڤە گەلەکە جوان بۆ پێنگاڤە گەلەک جوانە ئەم الڤی باژیری را بۆرین کوردت مە پێنگاڤن جوان تهاڤێن ئەف جێ هەنێ ژی بەرنیاسە د ناڤا هەمی کوردە و عەرەبان دا هۆڵەندیت نیاسن ئەڤە پێنگاڤەکە گەلەکە باشە کو خەڵکەکان لێرە هەنە بسمام هۆڵەندی و عەرەب و کورد ئەڤ باژیرە کورد زۆر لێ هەیە کوردی فێنلۆ زۆر لێ هەیە ڕاستی زۆرە ڤێنلۆ تەقریبەن 15 دەقە لە ئێمە دوورە ئەیندهۆڤن و ماشاءاللە ئەوەنەی کورد لێیە الحمدللە بەر ئێمە ناگرێ گەلەک کورد لەوێ دەژی.